Kita seringkali afirmasi kayak di TV, lihat di TV, habis mandi di depan cermin, oh aku sukses, aku kaya, aku bisa, aku sales bagus dan seterusnya. Itu problem sebenarnya. Karena apa? Ketika kita bangun nggak bisa diafirmasi, logika kita tuh jalan. Nah, Itu gelombang alfa namanya. beta. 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 Kalau kita afirmasi itu pas kita di gelombang Theta. theta. Pas mau tidur gitu. Makanya kita tahu bayi digendong dibisikin. Nah itu sebenarnya. Cuman kan kita udah dewasa, tidur nggak ada yang bisikin nih. Istri disuruh bisikin, lu bisikin sendiri gitu kan, nggak mau gitu. Iya, iya. Nah, maka dan dari Brain itu, Boost bisa memberikan pembekalan itu. yes, jadi memang harus dilakukan ketika kita tidur, dibekalin begitu, karena otak sadarnya ini sudah off. Karena kalau otak sadarnya nggak off, ini kan kita mau mengubah belief. Nah, otak sadarnya sudah terprogram dengan pola lama. Bahwa aku tuh malu, aku tuh memang minder, aku introvert, dan seterusnya. Pola lama. Begitu kalau ini nggak dibuka, nih nggak pas tidur, ketika diomongin, kamu tuh bisa ngomong, kamu itu sukses, dan sebagainya, dia nolak. Lakukan introvert, lakukan nggak bisa, nanti malu, nanti kalau dijudge gimana, gitu. Itu berisik jadinya. Tapi kalau tidur, itu kan off ya. Pingsan sebentar lah. Dimasukin tembus bablas, masuk ke bawah sadar. Nah, kunci bawah sadar ada dua. Bawah sadar tidak bisa membedakan mana realita dan imajinasi. If we believe kalau kita sukses, kita jadi sukses. Dan tindakan kita mengikuti itu. Ya kan? Dia nggak bisa bedain gitu aja. Yang kedua adalah bawah sadar butuh repetisi. Diulang-ulang bahwa dia kayak begini, masuk jadi program. Selesai.